Dek, ada tuker duit dak, Dek? Is, dah tuker duit di sini, belanjo tempat wong laen. Ya sudah, beli pempek duo ikok. Tumben duo, biasonyo 10. Ya sudah, yo. Nah, cak itu dikit. Nah. Aibal, nyosoknyo idak cukup. Cubo tuker ke kawan Aibal dulu be. Tuker duit samo siapo, eh? Nah, ado Madon. Madon, kau ado tuker duit dak 100, Don? Biar aku jingok dulu, eh. Pas. Ribuan dak boleh? Dak apo. 73 ini aku ambek balik. Utang kau kemarin tu. Utang yang mano, Don? Utang waktu itu. Ai, caknyo harus ganti, Don, ban dalem aku, Don. Aku la nak empat kali nampel ban, masih kempet bae. Ya sudah, ganti be, Bal. Ya, pake duit kau dulu, eh. Aku katek duit, Don. Ya sudah, payu.